Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Ya ten kaw na, 2024 ning October shata 27 ya shana lu la da shiga ni hpe ngai Lang Yaw Ayung kawn tang madun sa wa na nngai. Samung Dingdung Daw Dap Hpawm Hpung ni 2027 majan masing hpang ai laning mi hpring ai 2024 ning October 27 ya shani hta, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, lahta Samung ginra ni hta mung, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni nga ai re hpe, buga ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. October shata 27 ya jahpawt daw, hkying 12 chyen aten daram hta, Lauk Gai kaw, hkying 7 jan grup yin ten hta, namhkam makau mayan kaw, nbungli bawm jahkrat bun ai lam nga ai hpe, mung masa hpyen masa maram sam nga ai, Salang Nam Hkyek Zau San kawn ya na zawn tsun dan wa ai re. 2024 ning October praw 27 ya, dap hpawt jau, hkying 12 minit 20 grup yin aten hta, hpunau MNDAA ni up hkang chyum tek nga ai Lauk Gai mare kata hta, gumshem tai hpyen dap kaw nna gaw nbungli bawm bai wa jahkrat ai lam nga hku rai nga. Nbungli bawm a majaw mungjing mung shawa mare mali hkala nba byin nna, ndai hote hte mungjing mung shawa ni dum nta ni tsawmra hten za mat ai lam byin ai hku rai nga. Matut nna mung ndai hpunau TNLA ni up hkang chyum tek nga ai, namhkam muklung makau sahkan tit gung loi sa mare makau grup yin kaw mung, dahpawt manap hkying 7 chyen hte hkying 8 lapran hta nbungli bawm bai wa jahkrat ai lam nga hku rai nga ai. Nbungli bawm a majaw, mungjing mung shawa ni si hkala nba nga n nga gaw, tup hkrat gaw ya tup hkrat anhte hku na gaw tsawm n lu chye shi hku rai nga. Lai wa sai September shata 6 ya shani, namhkam kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mara kata mung shawa marai 11 asak si sum mat nna, marai 11 hkala hkrum ai mabyin ni mung byin lai wa sai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn shanhte tat sum kau ai shara ni hta nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, hpyen hte nseng n nga ai mung mare masha dum nta, hten za mat ai hte, mara kata mung shawa asak si sum, hkala hkrum ai mabyin ni law nga sai lam, shi sawk galang shiga jaw da ai re. Indawgyi ginra Namum mare na, hpyen yen mung shawa ni a matu, tsi htaw wa ai mawdaw hpe SNA Pyithu Sit ni kawn, rimzing da ya ai majaw, dabang kata hta tsi mawan yak hkak mat ai lam, dabang lit nga salang ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten, hpyen yen mung shawa ni hta asak kaba sai dinggai dingla ni, ma kaji ni hte, ma hkum kanu, ma chyu jaw kanu ni lawm ai rai nna, n-gun tsi, machyi makret mai tsi hte, du hkra ladaw galai shai ai hta hkan na, waw waw, jahkru mai ai tsi ni grau na ra kadawn nga ai re lam mung, hpyen yen mung shawa langai tsun ai kaw na chye lu ai. Dabang kata tsi rung tsi jaw gawk hte, tsi sara wun n nga ai rai tim, hpyen yen wa ai mung shawa ni hta, tsi hpaji chye ai ni lawm wa ai majaw, mai byin ai ladat hte shaw nna tsi gawn lajang ya nga ai hta, ya na zawn tsi mawan ni rim kau hkrum ai majaw, mung shawa ni grau na yak hkak mat ai lam, matut sagawn chye lu ai. Namum mare, Nawku jawng hta, lai wa sai June shata kaw na SNA Pyithu Sit hpung ni gaw, shara jahkrat nga ai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Lamung Zup mare hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hpyen n-gun 10 jan ram hte hpyen shamu shamawt ai lam ni laja lana galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten mare kata Myen Hpyen Gumshem Dap kawn masha n nga ai dum nta hte lam maw lam braw hkan hpyen hking hte hkrak mawdaw sangke hte lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe laja lana sawk jep nga ai lam, dai ginra na mung shawa langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Mare kata hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn hpyen shamu shamawt ai lam laja lana galaw nga ai majaw, mung shawa ni yi sun hkauna sa na matu pyi, grai hkrit maja lasha hkawm sa nga ra ai lam, matut sagawn chye lu ai. Mare kata hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni shamu shamawt ai lam galaw ai gaw, bat masum ram na wa sai sha n-ga, mare na pru mat ai lam n nga ding yang, up rawng nga nna mung shawa ni hpe laja lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun shana wa ai hpe, shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Mandalay ginra Mataya myu kata Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam matu manoi galaw nga ai majaw, dai ginra nga mung shawa mun manga jan hprawng goi yen nga ra ai lam na chye lu ai. Kayin mung Hpapun ginwang KNU daba 5 ginra rai nga ai Sawboi Dei mare hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn Oktoba 25 ya shana kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam galaw nga ai majaw, dai ginra na hpunggi jawng hte laika sharin jawng ni hten za mat ai lam na chye lu ai. Naga up hkang ginra rai nga ai Nai Yu myu mahkrai gaw lai wa sai May shata hta marang laja lana htu sawk nna hten za mat ai shata kru du wa sai rai tim, lit nga ai ni kawn gram lajang ya ai lam n nga shi ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa hkrun lam grai yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Mon mung daw Ye myu mare kahtawng ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn pawng 500 ngu maram lu ai nbungli bawm lahkawng lang jahkrat bun ai majaw, dai ginra nga mung shawa langai asak si sum nna, marai langai hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. Dingdung daw dap hpawm hpung ni 1027 majan masing hpang ai laning mi hpring ai 2024 ning Oktoba 27 ya shani Lahta Samung ginra ni hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai lam ni nga ai re hpe ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng masha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. Online Laiza TV lamang ni hpe Google Play Store kaw lawu na podcast platform application ni download la nhtawm, Laiza TV podcast ngu kayat bang na hpaw yu mai sai. Podbean application, Spotify application, iHeartRadio application, Podcha application ni hte www.laizatv.org web page ni hta hpaw yu mai ai zawn, Aleng Yang TV Facebook page, Aleng Yang TV YouTube channel, Laiza TV Telegram, Laiza TV Android application ni hta mung hpaw yu mai sai.